Fiawo ƒe agbalẽ ta evelia. David ƒe ɖoɖo na Solomon. Esi fia David ƒe kuɣi ɖo vɔ la, egblɔ na via Solomon be, mele demagbɔnugbe yim, eya ta lé dzi ɖe ƒo, nàwɔ kalẽ, wɔ nu siwo katã Yehowa wò Mawu ɖo na wò, wɔ eƒe se siwo katã woŋlɔ ɖe Mose ƒe agbalẽ me la dzi, ale be nu sia nu si nàwɔ le go ɖe sia ɖe me la nadze dzi na wò. Ne èwɔ alea la, ekema Yehowa awɔ ŋugbe si wòdo nam la dzi. Ŋugbe siae nye be, ne vinyewo kple woƒe dzidzimeviwo azɔ nyuie, eye woawɔ nuteƒe na ye, Mawu la, ekema wo dometɔ ɖeka anye fia na Israel ɣe sia ɣi, eye nye fiaɖuƒe nu mayi akpɔ o. Enya be Yoab, Yeruya vi, wu nye Israel ƒe fia eve, Abner kple Amasa. Ebla amewo be, aʋa me eye wuwo le esime wònye ŋutifafa ƒe ɣeyiɣiwo mee wuwo le. Ame nyanue nenye, eye enya nu si nàwɔ. Mègana wòaku le ŋutifafa me o. Ke ve Barzilai, Gileadtɔ ƒe viwo nu, elabena wove nunye esi mesi le vinye Absalom nu. Eɖo ŋku Simai, ame si nye Gera, Benyamintɔ kple Bahuri ƒe vi dzia. Eƒo fi dem vevie esime meyina Mahanaim. Ke esi wòva kpem le Yɔdan tɔsisi la nu la, medo ŋugbe nɛ le Yehowa ŋkɔ me be nyemawui o. Ke azɔ la, megabui ame maɖifɔe o. Nunyalae nenye, enya nu si nàwɔe. Ɖo eƒe taƒowɔ la ɖe yɔ me to ʋu me. Ale David ku eye woɖii ɖe Yerusalem, David ƒe du la me. Eɖu fia ɖe Israel dzi ƒle 40, ƒe 7 le Hebron, eye ƒe 33 le Yerusalem. Solomo zu fia yeye ɖe fofoa David teƒe, eye wònuwo tso afɔ nyui le eƒe fiaɖuɖu la me. Woli ke Solomon ƒe fiazikpui la. Gbe ɖeka la, Adoniya, Hagit ƒe vi la va fia Solomon dada, Batseba gbɔ. Batseba biae be, ŋutifafae nètsɔ vea? Eɖo ŋu be, ŋutifafa mee meva le. Le nyateƒe me la, meva be maɖe kuku na wò, nave nunye le mɔ tɔxɛ aɖe nu. Batseba biae be, nu kae? Adoniya ɖo ŋu be, tsã la, fiaɖuƒe la nye tɔnye, eye Israel katã bu be, nyee anye fia yeye hafi. Ke nuwo va trɔ, eye nu sia nu va yi nɔvinye boŋ ƒe asi me, elabena nenemae Yehowa di be wòanɔ. Azɔ la, medi be mabia wò nana kpekpeɖeŋu tɔxɛ aɖem. Meɖe kuku, megagbe kpekpeɖeŋu sia nanam o. Batseba biae be, nu kae? Eɖo ŋu be, ƒo nu na fia Solomo nam, elabena menya be awɔ nu sia nu si nàbiae. Ƒo nu nɛ nam be wòatsɔ Abisag, Sunami nyɔnu la nam maɖe. Batseba ɖo ŋu be, enyo, mabiae na wò. Ale Batseba yi be yeagblɔ nya la na fia Solomon le Adoniya ƒe ŋkɔ me. Esi wòɖo fia la gbɔ ko la, fia la tso le eƒe fiazikpui dzi, bɔbɔ eye wòde ta agu na dadaa. Eɖe gbe be woatsɔ fiazikpui aɖe ada ɖe ye tɔ gbɔ na ye dada. Ale dada nɔ eƒe nuɖusime. Dada gblɔ nɛ be, meva be mabia nane o. Meka ɖe edzi be magbe nu si mabia wò la wɔwɔ o. Fia la biae be, nu kae, danye? Enya be mabia naneke magbe o. Dada gblɔ nɛ be, ɖe mɔ nɔviwò Adoniya naɖe Abisag. Fia Solomo ɖo ŋu na dada be, nu ka ta nèle Abisag? Sunami nyɔnu la biana Adoniya ɖo. Bia fiaɖuƒe la hã na eya kple nunɔla Abiata kple aʋafia Yoab, si nye Zeruya ƒe vi elabena fonyee. Tete fia Solomo tsɔ Yehowa ka atam be, Mawu nafiam agafiam ɖe edzi, ne Adoniya metsɔ eƒe agbe
xe fe ɖe nu si wòbia la ta o. Ke azɔ la, zi ale si Yehowa le agbe, ame si tsɔm ɖo fofonye, David ƒe fiazikpui dzi, eye wòɖo fiaɖuƒe anyi nam. Abe ale si wòdo ŋugbee ene la, woawu Adoniya egbea. Ale fia Solomon ɖo Benaya ɖa be woayi aɖawu Adoniya, eye wòyi ɖawui kple yi. Le esia megbe la, fia la gblɔ na nunɔla Abiata be, yi wò aƒe me le Anatot. Ele be woawu wò hã, gake nyemawu wò fifia o, elabena wòe tsɔ Aƒetɔ la ƒe nubablaɖaka la le fofonye ƒe fiaɖui, eye nèkpe fu sia fu, kplii to eƒe xaxayiwo katã me. Ale Solomon nya Abiata be magawɔ dɔ abe Yehowa ƒe nunɔla ene o. Ale wòna Yehowa ƒe nya si wògblɔ ɖi ɖe Eli kple eƒe dzidzimeviwo ŋu le Silo la va me. Yoab nye aʋafia na David ƒe aʋakɔ, eye mede Absalom dzi o, ke ede Adoniya dzi. Esi Yoab se Adoniya ƒe ku la, eƒu du yi ɖadi sitsoƒe le agbadɔ la me, eye wòlé vɔsamlekpui la ƒe lãdzowo ɖe asi. Esi fia Solomo se nya sia la, eɖo Benaya ɖa be wòayi aɖawui. Benaya yi agbadɔ la me. Ekpɔ Yoab eye wògblɔ nɛ be, Fia Solomon be, dogo. Yoab ɖo ŋu be, ao, medi be maku ɖe afi sia. Ale Benaya trɔ yi fia la gbɔ hegblɔ nɛ be, ale Yoab gblɔ, eye ale wòɖo ŋu nam enye esi. Fia la gblɔ be, wɔ eƒe didi dzi, wui le vɔsamlekpui la gbɔ, eye nàɖii. Esia aɖe amewo wuwu dzodzro ƒe fɔɖiɖiɖa le fofonye kple eƒe ƒome la dzi. Ekema Yehowa ana ame eve siwo nyo wui hafi wòwu wo la, ƒe nu vɔ̃ nanɔ eya ŋutɔ dzi, elabena fofonye ƒe asi menɔ aʋafia Abner, Israel ƒe akɔ la ƒe kplɔla gã la kple aʋafia Amasa, Yuda ƒe akɔwo ƒe kplɔla gã la ƒe ku me o. Ame siawo wuwu ƒe nu vɔ̃ nanɔ Yoab kple eƒe dzidzimeviwo dzi tegbetegbe, eye Mawu na kpɔe be David kple eƒe dzidzimeviwo meɖi fɔ le ame siawo wuwu me o. Ale Benaya trɔ yi agbadɔ la me, eye wòwu Yoab. Woɖi eƒe kukua ɖe eƒe aƒe xa le gbegbe. Fia Solomo ɖo Benaya, aʋafia gãe ɖe Yoab teƒe, eye wòtsɔ Zadok ɖo nunɔlae ɖe Abiata teƒe. Fia la ɖo du ɖe Simei, eye wògblɔ nɛ be, tu xɔ na ɖokuiwò ɖe Yerusalem, eye nànɔ afi ma. Mègayi teƒe bubu aɖeke o. Gbe si gbe nàtso Kidron balime la, nànya nyui be yeaku, eye eƒe ʋu anɔ ye ŋutɔ ƒe ta dzi. Simei gblɔ nɛ be, Mesi, mawɔ nu sia nu si nye aƒetɔ la gblɔ. Ale wònɔ Yerusalem ɣeyiɣi didi aɖe. Le ƒe etɔ̃ megbe la, Simei ƒe kluvi eve si yi Gat fia Akis gbɔ. Esi Simei se be wole afi ma la, edo tedzi yi Gat le Akis gbɔ be yeadi yeƒe kluviwo. Esi wòkpɔ eƒe kluviawo la, ekplɔ wo va Yerusalem. Fia Solomo se be Simei dzo le Yerusalem yi Gat eye wòtrɔ gbɔ. Eyɔe hebiae be, ɖe nyemeɖo na wò be nànɔ Yerusalem alo nàkua? Wò ŋutɔ meɖo ŋu gblɔ be, Mesi, mawɔ nu sia nu si nènya gblɔ ko oa? Ekema nu ka ta mèwɔ míaƒe ɖoɖo kpe nye se la dzi o? Nya kae le asiwò le nu vɔ̃ɖi siwo katã nèwɔ ɖe fofonye, Fia David ŋu la ta? Yehowa nabia hlɔ̃ wò, gake woakɔ eƒe yayra gã ɖe Solomo dzi, ale be David ƒe fiazikpui la ali ke le Yehowa ƒe ŋkume tegbee. Enumake Fia Solomo ɖe gbe, eye Benaya kplɔ Simei yi gota, eye wòwui. Ale Solomo ƒe fianyenye li ke ɖe Israel dukɔ la me.